pegues un pinche gato, yo también puedo ser rey. Hola, monito. Oye, enano, dame esa corona. Yo puedo ser mejor rey. ¿Estás listo para ser rey? Claro que sí, apestoso. Soy valiente y más guapo que tú. Dale me gusta para darle la corona al mono. Está bien, serás rey por un día. Y le dio la corona al mono. Ahora, como primer mandato, pido que encadenen al enano. ¿Por qué haces esto? Cállate, enano. Ahora, como segundo mandato, pido un PlayStation 5. Oh, sí, esto es la gran vida. Entonces llegan dos tigres furiosos. Buscamos al rey de esta selva. ¿Para qué lo buscan? Porque acabó con uno de los nuestros. Queremos venganza. Suscríbete para dar una lección al mono. Allá está. Él es el rey.